Pohon sengon tumbang di halaman utama Gedung Balai Kota di Gambir, Jakarta Pusat. 55 sepeda motor yang parkir di bawah pohon ringsek tertimpa batang pohon. Pohon juga menimpa 5 polisi yang bersiaga di sekitar lokasi. Seorang dari 5 polisi luka cukup parah, dilarikan ke Rumah Sakit Tarakan untuk mendapatkan pertolongan medis. Pohon setinggi 25 meter dengan diameter 50 cm ini tumbang saat hujan deras disertai angin kencang melanda ibu kota Kamis sore. Diduga faktor usia membuat akar pohon sengon lapuk dan tak mampu menahan tiupan angin kencang. Saya waktu di sana, saya ngadep ke belakang, saya ingat teman-teman saya sekitar 3 orang, terus lungkup itu cuman alhamdulillahnya ini selamat, beberapa orang yang luka-luka. Lukanya apa aja, Pak? Tangannya kiri, jari-jari tangannya patah, Pak. Itu tadi roboh pas angin kenceng gitu. Pas banget angin kencang. Berapa orang yang tertimpa? Berapa timpa pohon, berapa orang? Sekitar 5 sampai 8. Konsolidasi, termasuk juga beberapa kendaraan yang terparkir di sekitar situ juga tercatat ada beberapa yang memang rusak. Anggota total keseluruhan ada 5 orang, 4 alhamdulillah sejauh ini luka ringan, 1 yang memang harus mendapatkan perawatan intensif. Kelima korban polisi tertimpa pohon tumbang usai melakukan pengamanan unjuk rasa buruh di depan Balai Kota. Para korban masih dirawat intensif dan diobservasi oleh tim dokter.